ឱរ៉ាសាសម្រាប់ឆ្នាំទាំងគឺមានសន្ទុះជឿនលឿនទៅមុខវិញបន្តិចតែមិនច្រើនទេហើយក្រៅពីនេះបើលោកអ្នកចង់ប្រកបរបរអ្វីមួយតែសមដោយប្រកបរីឯបញ្ហាសេចក្តីស្នេហាប្រុសស្រីមានការជឿនលឿនទៅមុខហើយបើមិនទាន់មានគូគាប់ចង់ចងសម្ព័ន្ធជាមួយមនុស្សដែលខ្លួនពេញចិត្តអាចមានការជឿនលឿនទៅមុខជានិច្ចឆ្នាំឆ្លូវ រិស័យល្អជាមធ្យមនៅក្នុងថ្ងៃនេះការបំពេញការងារលោកអ្នកមុនសម្រេចចិត្តធ្វើអ្វីក៏បីត្រូវចេះថ្លឹងថ្លែងឲ្យបានល្អប្រសើរបើពុំនោះទេនឹងបានទទួលផលអាក្រក់ជាងល្អជាក់ជាពុំខានទេស្ត្រីមេផ្ទះវិញលោកអ្នកធ្វើអ្វីៗតែមិនផ្ដល់ផលល្អដែរពលគឺធ្វើច្រើនខុសច្រើនចំពោះអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរ ទាំងជួញទីចិត្តទីឆ្ងាយការរកផលកំរៃតរតែខិតខំខ្លាំងទើបអាចរកប្រាក់ចំណូលក្រាន់បន្សាមបំពង់កទៅរួចបើពុំនោះទេច្បាស់ជារកអង្គរច្រកឆ្នាំពុំក្រាន់នោះឡើយរីឯសម្ព័ន្ធភាពស្នេហាប្រុសស្រីកុំចង់ទុំមុនស្រគៀលប្រយ័ត្នកើតរឿងធំហើយត្រូវមកដេកសោកស្ដាយក្រោយដែលជាការហួសពេលទៅហើយឆ្នាំខាល រិស័យល្អជាមធ្យមនៅក្នុងថ្ងៃនេះបើទោះបីសម្រេចចិត្តអ្វីលោកអ្នកគប់បីប្រយ័ត្នប្រយែងមិនអាចប្រថុយប្រថានបានទេបើពុំនោះផលអាក្រក់ពិតជាកើតឡើងពុំខានក្រៅពីនេះការរស់នៅចូលប្រជាមានការខូចខាតទ្រព្យសម្បត្តិខ្លះៗកើតឡើងដោយសារការធ្វេសប្រហែសអ្វីមួយចំពោះលោកអ្នកដែលប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរបើចង់ពង្រីកមុខរបររកស៊ីជួញដូរគឺពុំសូវទទួលផលប្រយោជន៍ អ្វីឡើយគឺបានត្រឹមមួយបង់កម្លាំងច្រើនជាងការធ្វើដំណើរឆ្ងាយជិតជួបភាពសក្តិដុំទាំងពេលទៅនិងត្រឡប់មកវិញរីឯសម្ព័ន្ធភាពស្នេហាកំឡោះក្រមុំបើលោកអ្នកមានចំនួនវិវាទហើយចង់ធ្វើការដោះស្រាយទាល់តែខិតខំព្យាយាមទើបអាចមានភាពផ្អែមល្ហែមដោយដើមវិញ ឆ្នាំថោះរិស័យខ្ពស់ត្រដែតនៅក្នុងថ្ងៃនេះផ្ដល់ផលល្អទាំងការងារនិងបញ្ហាប្រកាសហេតុនេះទោះធ្វើអ្វីតែជឿនលឿនទៅមុខសន្សឹមជានិច្ចចំពោះអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរប្រៀបបានដូជាភ្លៀងធ្លាក់មួយមេមេឃស្រឡះព្រោះអាចកំចាត់រអអូបត្រប់ចង្រៃទាំងពួងឲ្យវិនាសជាអហោស្កម្មអស់ហើយលោកអ្នកអាចប្រកបមុខរបរពេញដៃពេញជើងឡើងវិញការធ្វើដំណើរឆ្ងាយជិតជួបសេចក្តីសុខក្សេមក្សាន្តដោយសពមួយដង រីឯបញ្ហាសេចក្តីស្នេហាប្រុសស្រីមានការផ្លាស់ប្តូរនិងប្រែប្រួលច្រើនគួរមានការចេះពូនជ្រោយបន្តិចទើបប្រសើរឆ្នាំរងរាសីខ្ពស់ត្រដែតលេខលើកសំណាងគឺលេខ 8 ប្រាំបី　នៅក្នុងថ្ងៃនេះមិនថាជាការងារឬបញ្ហាប្រកាសមានការចម្រើនលូតលាស់និងហុចផលមកវិញក្រាន់ជាទីកក់ក្តៅផងសម្រាប់អ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរមិនថាទីចិត្តទីឆ្ងាយតែងហុចផ្លែផ្កា និងប្រមូលផលចំណេញវើត្រឡប់ចូលផ្ទះវិញគួរជាទីកក់ក្តៅការធ្វើដំណើរឆ្ងាយជិតជួបភាពសក្តិដុំទាំងពេលទៅនិងត្រឡប់មកវិញរីឯសម្ព័ន្ធភាពស្នេហាប្រុសស្រីមានភាពផ្អែមល្ហែមនិងប្រស្រ័យទាក់ទងគ្នាល្អណាស់ឆ្នាំអាសញ្ញរាសីល្អជាមធ្យមនៅក្នុងថ្ងៃនេះលោកអ្នកធ្វើដំណើរទៅណាមកណាមិនគួរបីជាក្រុមមនុស្សខ្ចាត់ប្រត់ឡើយប្រយ័ត្ននាំទុកទោសដាក់ខ្លួនមកវិញដោយប្រការណាមួយក្រៅពីនេះការរស់នៅលោកអ្នកជ
liệp hênh, miền các sọt xào, đội ní mình trơ hiên bó tôn rốc xì. Đôi chùm này tôn thông đồng lòi, bởi chát đã prạ tôn tờ hói cóp sôn chừng. Rí ai bà nhà sẽ cả đây xin này ha cầm lọc cổ mống, rư mê mai buộc mai cả đây cầm khơi phliêm sở lạnh phlet, rư chong dọc lập bài ní lên chì lập bài xì xong, bởi chát nôm cát ở rừng ra đồng bào trung nơi thức ngay khẳng mục.
Chnam mô mì, rìa xây là ổ chìa mặt chùm. Để không kể ní đâm nà chì vất rồi bỏ lục nẹ mình qua bảo sao bồn màn tì. Mà lo hào yô rô ca bẩm pinh ca nghe nghe tờ kê bẩm biến nà. Có bây miên ca bảo chặt bảo chánh bản tình. Cảm ơn bình nì, bảo lục nẹ miên ca bưng bè oi nà nà thư ở vầy mũi có bây chết ruột bình nật mần nụ. Bố ai tờ kê kênh bảo vãnh rư bọc bạc phong đà. Chồng phố nẹ bảo có bảo bảo rộng xì chuông đồ. Tu chuông tì chật tì chẳng ngay phò chùm nô miên hồ chô tọc tọc khoan phá xa mầm bông có ý chẳng đá. Tại nẹ chuông chẳng ngay chô bảo chất cổ chanh bảo kê. Rí ai bánh hà sạch kẻ đây xin ai hà cầm lọc rộng ống. Cả ớt miên ca bảo chai bảo chanh nâng chắp cầm hốc nị tràn. Chân năm mà mẹ, rì xây cấp bố trọt đẹp, lệ lợt xâm năng cư lệ phạm phí rồi chất sắp phạm phí. Nói không thức ngày này ca bảo góp ca nghe miền phía bảo luôn là ổ, nâng thua ở vây có chuyên lươn tờ mốc của xóm. Các bảo vệ này ca tùm nhẹ tùm nóng ca nghe rưu cho cha ở vây mối, có tay xâm ra chụp chay tràn phòng đại. Các riêng chòm cạch ca nghe rưu chặt chanh bánh hạ bạc ca, tại miền phía bảo luôn là ổ. Chúng tôi nè bảo có bảo bảo đọc xí chuyển đầu về ní, bảo bán đồ chí phliêng thật lẹ mùi mê mê sở lạc. Bảo ai cầm chát ở rõ ốc bật rộp chẳng rãi tiền phương ai vị nia chị ở hào sạc cảm ọ. Hỏi lúc nè ai bảo có một bảo bảo đầy pinh đầy bình chướng hỏi ai ở rõ khoa cầm rãi khoan cọ cả đầu. Rí ai xâm phó nập hiệp sẽ hạ bảo sợi miền ca chướng lươn từ mộc, nâng cầm phông miền hiệp sở sợi chẳng phục nia giang bảo bầy. Chân nam vợ, rìa xây cấp bố trọt đẹp, lệ lợt xâm năng cư lệ pram rai hát sắp rằm. Nước nông thức ngày này đường rìa xây là cấp bố. Đội ní bảo miên bánh hạ vây của bây bảo nhập thơ ca cho cha. Rứ đọc xảy bị bố thả phó lọ lọ nụ, tàn hồn ơi một quên chiên ở cổ rõ chiến lệch. Tiên sạch trầy bổ rõ nề bề ní, bảo lộn nẹ chọn chơi ở vầy mũi bì nẹ đọt tầy. Tàn kê chuối chôm chơi nâng ảnh đất xả lãnh phóng. Chồng bố nẹ bảo có bảo bảo động xí chuồng đồ bạc cạ, đại thơ lộp tại bảo khu rửa hoa rộng lợn. Bề ní ai chôn cháp bàn khắc khắc vệnh hỏi. Xâm phó nập hiệp sinh hà gầm lọc rộng mộng, rứ mê mai buộc mai cả đầy. Bảo lộn nẹ chọn xâm phá cùng cổ xá rứ riêp ở bề bì bì, tàn xâm rái chôn cháy đôi cốp bầm nòn. Chân năm bảo cả, rìa xây là ổ chi mật chùm. Nơi khốn thức ngày ni, bảo tu thức bây thua ở vầy cỏ đói. Lột nẹ trâu tài miền ca xâm ra chất ở bàn là ổn. Hỏi trâu tài tròn chàm thà bà xâm ra chất trâu. Nâng tờ tù bàn phò là ổ. Ai ca xâm ra chất khó vinh cư mần trâm khó bòm nón tế. Cư tham tiên trâu khỏi xa phá lợi chất thịt phòng. Nẹ bảo cỏ bảo bảo đọc xì chuyên đồ vinh miền ca tinh cho lụa chanh khó rắn bá. Ai phó cầm rây tiết sáu ách bảo mô phục phó chụp tẻ huynh giang của trẻ chất. Cả thua đầm nà chẳng ngày chất chụp hiệp sổ cỏ đông tiền phê tớ nâng trả lọc một huynh. Rí ai xâm phó nập hiệp sẽ hạ bảo sợi. Miền ca prai bụp đầu plạc bảo chuôn trâu rời khả nia chuôn tốt tình khả nia. Chân năm trò, rì xây sọt trò. Được khăn ông thằng ngày này đầm nà chỉ vất mần là o bảo xá tệ. Hãy ní lột nẹ tông tên bảo cọp cả nghĩa đại mân xâm khăn. Rư thông đồng bê tơ bảo xà các rau bì nê. Thư ở vầy vây trời chật trò chạy tơ bần miên bánh ha mần lọ nà mô dì dì kát. Cá ruột nờ nghề kát bánh ha chùm lúa vì viết chỉ mối nẹ đọt tẩy nà. Cô bây bảo chất bảo chạy. Nẹ bảo cọp bảo bảo rộng xí chuyển đố. Bảo chất cơ rộng mần nụ ọt à là vầy mùi nôm ọt kát ká cả đau cả rõ hái. Bọn co chia chùm lúa vì viết chỉ mối nẹ đọt tẩy. Rí ai sẽ cả đây sẽ hạ bảo sợi. Công trọng tung môn sở kia là bảo chạy chùa bảo rương túc bẩn phân nấm. Từng mốc mần ruôi thỏi khói co mần cát. Chân năm còn, rìa xây là ổ chia mặt chùm. Nơi khốn ngày này lột nẹ, chọn nát nọ nà mần nẹ cho cha thua ở vầy mùi. Gò tay anh tại bảo đó phò là ổ hỏi bị xét. Ai chạp cho xâm rộng khốn nế bàn chạp ra hạ phòng. Các bảo cọp cả nghề. Lột nẹ mần trâu bỏng co chùm lúa chỉ môi sạch trây phết lối. Bởi chát ớt ca ở vầy xót nòm rương rào tội xót prai chìa rì thống. Rột tục tôl mần chân nè. Xâm rạp nẹ bỏ co bỏ bỏ rột xí chuồn đồ. Trâu prong bởi chát cơ rô mần nưu xâm đầy bả em hàm. Bố nghe thật lẹ chô khôn ông co lụ bài kê ná. Cô bây chế bình nợ xâm bà xâm phía mần nưu ở bàn là ơ là ơn tơ bà xà. Xâm phô nập hiệp sẽ hạ bà xảy nè khôn ông thằng ngày ní mần là ơ tê. Chô bà chát nẹ tì bây chô mô lục lâm kà nôm bánh hà nà mùi. Chiên đò kà bà xảm bà xà lệnh kà.